Ананаспа хутӑш какай, кавӑнтан хатӗрленӗ катлет, банан пӳремечӗ, улма-ҫырла нимӗрӗ тата ытти тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ шкул ачисен сӗтелӗ ҫинче вырӑн тупӗ. Шупашкарти иккӗмӗш гимназири апат хатӗрлекенсем ачасене усӑллӑ кӑна мар, пӑхма та илемлӗ ӗҫме-ҫиме сӗнеҫҫӗ. Яка пырсене апата илентерме ҫӑмӑл мар. Пӗри кавӑн кӑмӑлламасть, тепри тӑпӑрчӑ курсанах тутине тӑсать. Виҫҫӗмӗшӗ вӗри апатран пачах писнӗ. Шкулти апатшӑн тӳленӗ укҫа та, ӑна хатӗрлекенсен вӑхӑчӗ те харама ан кайччӑр тесен, апата ача куҫӗпе пӑхса, диетологсемпе технологсен ӑсӗпе виҫсе ҫӗнӗ рацион шухӑшласа кӑларма тивнӗ. Тӑрӑшни куҫ кӗретех. Паян пирӗн шкула вӗренекенсен хӑйсен амӑшсемпе, ашшӗсемпе килеҫҫӗ. Кунта вӗсем ҫӗнӗ апатсене ҫиеҫҫӗ, тӗрӗслеҫҫӗ. Мана кавӑн кукӑлӗ питӗ килӗшрӗ. Вӗренекенсене тӗрӗслев витӗр тухнӑ ӗҫме-ҫимепе сӑйлама ҫывӑх вӑхӑтрах пуҫлӗҫ. Кунта тӗрлӗ тӗслӗ аш-какайран ӑшаланӑ котлетсем, чӑкӑтпа хутӑштарнӑ пулӑ, кӑпӑшка чустаран янтӑланӑ вӗт кукӑльпе пӳремеч, улма-ҫырла сӗткенӗнче хытарса тунӑ пылак апатсем. Тутлӑ тени ача ашшӗ-амӑшӗн кӗсйине ҫӳхетмелле мар. Ятарлӑ куравра ҫакна ҫирӗплетсех каларӗҫ.